channel asigi maikidagi lem angomna taramno chiri. Ngasi pazagodoriba wari macha asigi mamingna pokminnadaba machin maupa. Wari asibu ibirakpa writer gi mamingna Monalika Kaisam. Wari asi mayam punna taminarsi. Thaina ngasidagi chahi kayagi mamang haukraba matam ama khangni. Matam masira Chaurel kauba nupa ama lerami. Chaurel gi nupi leimana pokpa macha nupi amasu lerami. Macha nupi asigi mamingna Langlen haina kaurami. Langlen chahi manga taruk lum hairaklami. Macha nupi Langlen bu yengduna Chaurel na hai. Ipagi Langlen, hayeng ipana langphai chaluraga halakpada ichagi kai leroge. Langlen wakhan khan bagi maungda ngihak tawduna. Aduburo baba khugi lai haraubada ai sujagoi saduineba. Adudane aigi kokta upnaba kazing lei phajaba maleru. Chaurel mamundu I aduga hai. Aduna yarabrane ichagi ba. Aduga ne Charepi nam thangsi lero baba. Lerake. Ipana ne soidana lerake. Soidana lero ko baba. Lerakani ne baba na soidana lerakani jage. Chaurel magi nupi leimada mo sinuna. Ichagi mamade kaisu haidina. Leimana. Ichagi mapana di karisu hangdana. Chaurel no I aduga hai. Ihe aina soiba taridana. Leimana soi haina so haizade. Ado aina hayeng halakpada ichagi mamagidi kairi leiroba. Leima sumumo noktuna karisu leibirakano moi pabadamne tikta kaidana yumsida hanbiro. Hoi adudine ayamukta chalukhige. Ipagi Langlen paba chalukhige ko. Hoi thuna la uko paba. Hoi ipa yam thuna la kanida. Hairamduna Chaurel chatki mama macha makhoi ani tale hore. Somdana langphaida thabak suba chatkiba Chaurel do khun amada u khaiba thabak yaurami. Thabak sufam manak adwaida leiba ahal lamasu makhoi gi thabak adu yauri. Ahal adugi mamingna khomba na Chaurel da hai. Ibungo Chaurel di karamba khuldagi oirabano. Chaurel na khomi thangaba khulsigi wangmadagi ni khura. Onthok na lap na lakleda. Hoi khura. Phare kanna honagadabani. Asamna makhoi punna thabak ado sumine. Nongma Chaurel ga khombagi yumda lakmine. Khombana chak chara ama chaminasi haina purakpani. Ibungo Chaurel lao masini khuragi yumni. Chaurel na hoi khura. Khomba du sumangda leptuna machanupi butana bakawi. Ibema, Thoibi, nangbu tabro, Thoibi mapana kahuri badu taraduna imungdaki khumlei. Au babu, tare. Khombana, laune, thora une. Thoibi thorei, aduga hangi. Kari haigi babu. Khombana Chaurel bu masak dai. Yengoi, ibungo sina Chaurel. Ipana mabu, aiga chak charusi haidina puraklibani. Kari thong lagi chabo. Irole babu ngayai bakhara mangauri. Phare. Ibungo Chaurel changnaba tawrosira. Hoi khura. Khombana Chaurel bu pusinuna imung tamna chakhomanu changminarakle. Khombana machanupi da hai. Ibema nangi chak to thangdoroklo. Hoi babu. Thoibina chak to thangdorakle. Aduga khuzamgi kompak to supiruna. Ibung kutosida hamtokpiro. Chaurel na yani. Asum tawna chak to punna chaminare. Thoibigi ingna changkhonba yamna limjaba matau ududa. Chaurel gi pukningda asam na he khali. Kayana ingna tapsariba Thoibi se. Mahangna asumna wakhan khallingai Thoibina tapna hairakli. Kari tawragi bo chak toklabadi se masida khutto hamtokpiro. Chaurel wakhalai. Hoi ijak. Chaurel makut hamdoi. Ngayhak leiragadi Chaurel ga khombagasu thabak mafam adubu tamna amuk chatkre. Mapa machada leijaba khombagi imungi thabak inkhang kaya
ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯕꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯁꯤꯡ ꯈꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯊꯟꯕ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯗ ꯄꯤ꯫ "ꯏꯕꯨꯡ, ꯁꯤ ꯊꯛꯁꯤ"꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯧꯗꯨꯅ "ꯏꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯋꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ"꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ "ꯍꯣꯏ"꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯀꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ "ꯁꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯞꯄꯨꯀꯣ"꯫ "ꯍꯥꯞꯄꯤ"꯫ "ꯀꯩ ꯃꯊꯦꯜ ꯊꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯣ"꯫ "ꯆꯒꯦꯝ ꯄꯣꯝꯒꯦ"꯫ "ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯗꯣꯏ ꯃꯥꯜꯂꯤꯀꯣ"꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ "ꯆꯥꯔꯒ ꯈꯪꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ"꯫ "ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯈꯪꯂꯥꯝꯕꯨ ꯂꯥꯝꯃꯛꯏꯗ"꯫ "ꯏꯁ, ꯊꯣꯡꯉꯨꯔꯒꯦ"꯫ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕꯗꯨ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯩ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ"꯫ "ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ? ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯅꯦ"꯫ "ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ"꯫ "ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯅ"꯫ "ꯍꯥꯏꯖꯟꯅꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯌꯦ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ"꯫ "ꯑꯣ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯀꯁꯦ ꯀꯩꯝ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗꯕꯣꯏ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤꯅꯦ"꯫ "ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯕ, ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ"꯫ "ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯅꯕꯅꯤ"꯫ "ꯑꯗꯣ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ"꯫ "ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ? ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ? ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯕꯣ"꯫ "ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯦ"꯫ "ꯍꯥꯏꯗꯕꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯉꯤꯁꯦ"꯫ "ꯆꯠꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ"꯫ "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ"꯫ "ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯉꯤꯁꯤ"꯫ "ꯆꯠꯇꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯔ ꯆꯠꯀꯅꯤ"꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ "ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯕ"꯫ "ꯀꯨꯏꯔꯣꯏꯌꯦ, ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯐꯠ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ"꯫ "ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯂꯥꯞꯅꯔꯗ꯭ꯔꯣ"꯫ "ꯅꯛꯁꯤꯟꯕ ꯍꯦꯜꯂꯅꯤ"꯫ "ꯍꯥ"꯫ "ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯈꯤꯕꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯗꯣꯏꯕ"꯫ "ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯔꯣ"꯫ "ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ"꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯏꯅꯐꯤ ꯃꯆꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯀꯖꯦꯡ ꯂꯩ ꯅꯝꯊꯥꯡ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯃ"꯫ ꯂꯩꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ "ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯦꯗꯅ"꯫ "ꯏꯆꯥꯗꯤ"꯫ "ꯂꯩꯌꯦ, ꯑꯩ ꯀꯧꯒꯦ"꯫ "ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ"꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ "ꯄꯥꯕꯥ"꯫ "ꯍꯥꯎꯅꯦ"꯫ "ꯑꯩ ꯄꯝꯕꯤꯌꯣ ꯄꯥꯕꯥ"꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯐꯠ ꯄꯝꯈꯠꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ "ꯄꯥꯕꯥ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯩꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ"꯫ "ꯂꯩꯔꯛꯏꯅ"꯫ "ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯄꯥꯕꯥ"꯫ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯐꯤꯗꯨ ꯄꯤꯗꯨꯅ "ꯁꯤꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤꯅꯤ ꯁꯤꯅ"꯫ ꯂꯩꯃ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯐꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ "ꯌꯨꯝꯗꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯗꯣꯏꯕ"꯫ "ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈꯤꯅꯤ"꯫ "ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯃꯄꯥ ꯃꯁꯛ ꯀꯥꯎꯔꯅꯤꯀꯣ, ꯇꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ"꯫ "ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯗꯣꯏꯁꯤꯗꯤ"꯫ "ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯝꯅꯤ, ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯨꯔꯣ"꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯣ ꯇꯌꯥꯡ ꯇꯁꯣꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯄꯤ꯫ "ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯁꯦ, ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ, ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯣ"꯫ "ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯕꯣ"꯫ "ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤ"꯫ "ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯅꯣ, ꯁꯦꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯤꯡꯅꯕ"꯫ "ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣ"꯫ "ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯕ, ꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯤꯅꯤ"꯫ "ꯐꯤꯁꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯝꯇ ꯏꯜꯂꯨꯅꯦ, ꯄꯛꯆꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ"꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯐꯤꯗꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯏꯜꯂꯤ꯫ "ꯄꯛꯆꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ"꯫ "ꯄꯛꯆꯗꯦ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯏꯟꯕꯗ ꯐꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕꯒ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ, ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ"꯫ "ꯏꯁ,
asuk yam thagaꯠpinu ko karige ikaizai asengbugi kaino ta Chaurel kitang chatho kaidorage sum changsilei dubu haiba yam hainadra boise mine uraga phasade kanano deba nangai ta phamlaga se aingonde yengnone ta Chaurel thingi halasi phare ai bayam thajadrabade ta Chaurel sauri ro saude yari jalasi sauro ta Chaurel ai saude thoibi ta Chaurel sauro no ba se aingonde yengnone asum tawna makhoi ani do achikpa mafam aduda nushibagi achetpa mari do thamnaki ngasi haiba numit sidagi amuk henna nushina ba haiba do oikre asum na matam ado phana yamna hausilakle thoibi nongmagi numit aduda thokkiba thodok aduna maram oiduna magi mahausagi punsida ahongba kharadi langpagum oiri thoibi chakhumda chak thongna masado handokningba phawre oiriba mataw aduda mapa khombasu mabukning aduda chingnaba khajik pukcherami mahakna khali kari matawno ne ai cha thoibi sina handak marak honglakliba mataw sibo masibo aina chingnada bangamdeda ase khanna u adubu asung khairami masado imang mangi matang asida u chawba ama ontharakduna nanbadagi khombadu khudakta sire mataw asida thoibi mapabu kauduna yamna kapcherami mapagi mathau mangam siloire thoibi gi phibam nongmagi kairaklami thoibi na kaptuna ta Chaurel da hai ta Chaurel hosik ni phibam se yam chadri ai bunangi yom da puro ba thoibi ai hosik madungam kiroi nangi matam cha ba ngai bada ai gi phibam na kam da ba matam kharadi mafam sida laikisi thoibi gi mapa khombana thambiramba yumpham aduda makhoyani yumamina duna leire matam khara leiraga thoibi gi macha nupa nushiba masu phangjarami angang adubu nushina nushi thoiba haina kaurami nushi thoiba nongmagi ham chaurai Chaurel di yamna wari asumgi nupi angang gi bu yengadra thoibi gi mama macha gi bu khangadra mahak kokchawmi kare marak asida mapuri bana yumda toina halaktaba sida leimagi pukningda chingnaba madi pukcharaktuna langphai chattanaba kaya ama hairami thoibina sumabu yumda supu pubidaba amadi mafam asida leitana leitaba toina mayumda chatpa sida masuma bukningda chingnaba phawrami magi dama kana leite khanduna Chaurel mana longnambiri bara wakhal lasina laiman oiduna wakhal leina amadi thamoi lena narakle thoibi gi masadu nongmagi soksilakle ikoi kuidina duma thoibi ado taibang pan thadoklami machanupa nushi thoiba thamoi sokna kapchai upai leita Chaurel macha nushi thoiba bu hondoklamba suyada mayumda puduna laklami nushi dabadi natte thoibi bu laibak thibi mahapu nushi rubaduna adok pamjarure apam nushi mayaina lekhok thaktagi thadaktuna manghankre nuzado ningamdabadi phawri thamoida adubu karindi hairuni numidangi mamlaba matam amakhakni Chaurel na machabu puduna mayum yorakhibado lonsiliba thongado kok thili leima nangbu tabro leima langlena ima aikhoi paba leima langlen oina chenthoraktuna thongdo hangi leima su thorakle langlen harauna baba aike kai purake Chaurel na macha nushi thoiba masak taktuna puri ngasidi chagi damakta pabana nadu ningthau ama purakle wafam asda leima magi mapukning ado swai lawi langlena yam harauna asengbaro maga sibu egi panu baro Chaurel na mahag ase nupani mahag puluna tawbiyu ko langlen leima do yam changna mapuroi bada yengduna makhoi paba karino ngasi makhoi paba na hairiri ba wafam asibo ai mangla taibala wakhalam ta tahanbiyu ba Chaurel na magi nupida asengma wari pumbalirami wari do tabada leima mapure bada yamna saurami Chaurel sumagi leima da lan kre haina asumna hairami leima pumna makse ina lan khiwa ngangtani
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤꯅꯦ ꯂꯩꯃ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯒꯦ ꯏꯆꯦꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯕꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯕ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ 이제기 토이바 라오 이제가 짝자루시 lâm sang lakpagine yamna waramlani pade lao ichena chak inbigi lao thoiba chawrelna ipagi thoiba nachini chalo chalo chak chaminaru ro nachin nopa nushi thoiba ga langlen ga changki leimana hai makhoi baba ai mi gi macha sibu ichane haina khanba sungam ngamoi ai ni hairibasini mahakpu yumsida thamba sungya yaroi hairibasini ko ai yaroi hairisini leima ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯂꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯀꯩꯗꯅ ꯂꯩꯔꯨꯒꯗꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯗꯣ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕ ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯛꯎꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦꯕ ꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯛꯑꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ 이제 하오네 이제 ngara imana saurido adu ai lakpagiro oiramoida adudi pabana yumda toina laktabagi imana saubani adu ije imana aise chatkro hairadi aidi kaida leigani ima sune mani mai thadoga ko lebak manungda phumkre ima do amu hana la roye wafam asida langlena nungaitana mopada sumna hai thoiba karigino nang adumna khalliba haujikti ichigi masu nangi ma oirabani ategi mata khanba yadre ko matangda chaurel do thoraklaga ipagi langlen ipagi thoiba ichani bu sanari ro angangani do punna khumi hoi baba asum tawna matamadu su khajek haujinkre chaurel su मचानी मदी इमुंगी दमक खंदुना लंगफैदा थबक सुबा चटपा तारमी चलमदाय अदुदा महागना असुमना हाय इपागी लांगलेन इपागी थोइबा पाबना हयेंग हलकपदा इचानी करी करी लेरोबा लांगलेना बाबा अइगिदिने फनेक मचा अमा लेरो नुक्सी थोइबना बाबा अइगिदि नुक्सित मपी लेरो चावरेना लेरकनी इचानी की पाबनाने सोइदन लेरकनी इमाना हाइबे इंदुना नचिनोपा नुशिनना लेरमुको लांगलेना होय बाबा अइदि अखोय थोइबसे याम लौना तौपिनी चावरेल मागी नुपी लेमदमो सिनदा हाय लेमा इचा थोइबबुसु नंगी हेक पुक्चबना चामकनी हाइना खंदुना माबु तथिना तौबिगनुको अंगांग अनि सिगा नुंगाय लेमिनरमु लेमा खुमदे चावरेलना मुसु हाय अइ चलुखिगे हाइरमदुना चावरेल चटखी लेमसु इमुंगी थबक इंखांग लोइसंदुना चाक वायुंग थोंख्रे अंगांग अनिदुना सुमांगदा कोइचेन चेंदुना सानरी ngehak leiraga mama leimana thoraklaga imagi langlen imana chak loire nangbu chararo thoiba nang chak la mi haidaine law iche ga chak chawrasi leimana he kaidra nang laido nushi thoiba laklamli bado chak leptuna lei langlena mama da hai kai nuima thoiba se chak la mi haibani ayo chak chamina doine leimana magi chak hapte yum sidane nangi pabana puraklabani nangi paba leitradi ma chara henma tabani langlena kai nuima angang asibu chara heladi siroidro sigi su sijasan nushi thoiba mamittagi mapi tup tup taraga kari so haizabadi ngamjada machira tumin yingsai langlena nungaitana ima thoiba se chadrabadi aisu kemta charoi upai leita leimasu kaisu hairudre angang anido chakhumda changminarakle langlena ima thoibaga iga chak chaminage leimana yaroi tongan tongan chagadabani
angang anidu chak pukham tongan piduna langlen gi sarup andudana nga ga yamna hapirami aduga nushi thoibagi di kari so haplamde chak pukham adu piduna hai se nangi chak ama palda charuragane loiraga konse phenglaga pusalo nushi thoiba mache ni yenglei langlena ima kaigi thobe ma pal chadoino aiga punna chage leimana nang yam haipa sabra ha nangi chak tu tumina chak hai lamja sara nang suma palda yam thuna chalo nushi thoiba ma palda tapna thokhi mama na nushi da chak inbi khibado ningsingduna kappi lamlabani na chak tu chabadi ma chai insang aduna na teiga chadre ngaro machit amatu su yaudre mache langlen gina nga yamna haphobado ma ure magi su mama adu leram labadi khanduna nishi thoiba mapi tapna sintharakle thoiba mache langlen na korokpani nushi thoiba mache da haiphet yinglei langlen magi chak saruk tubu paiduna ma su tholak nami langlen no phet tongna thoiba iche su sida chage nanga chadoini nushi thoibana iche imana na ngangbi gani langlen magi chakluk tagi nga do mapa da so happy se nga se chaw ko iche na ne maru loina lotho bani ipa masa kan da baya da bani nushi thoiba machi ne yinglaga che nang diam phai ko thoiba chak hana charasi se iche in bige haubra se amuka nushi thoiba yam hawi che asum tawna machin mopa nushina chak chamina khibado ngasi da oiraboi ningloi matam doge haukraba wari ama oina nushi thoiba ni ningsingba oirami nushi thoiba chawre mapangal mapung phare machi bu ningsingduna mahak mapi sinthai ije nangsuna babu ningsinglibro ije na thoiba ko budo ai ngasi su ka hodri ije nushi thoiba do mana yum thadorakibagi warido amung ningsinglei numit tu mapa chawrelna langphaidagi halakpa numit ni chawrel do machani gi kari no leiduna purei mana kawi ipagi langlen ipagi thoiba nakhoi ani buta bro ipa lakle ne angang ani do yam harauna chenthoraglaga baba aigi kai lerake chawrel mana lerakliba singdo macha singda piduna hai se nakhoi bu pamla bro yam pame baba matang asida leimado phat thoraktuna nushi thoibada sumna hai huran ba ngang nang yum sida leiba yari ngasidagi langlena ima thoibada duma haibino chawrelna mama angang dabu adum na ngang ba hongna brani nangbo nati ichanga sina kanage kari huralam lage leimana karigi huramdani upu manungda sel thamlambado huramduna mathi bongse ngamok leiduna charamlibani nushi thoibana baba ai huramdi leimana tu machin che kaya da thiba ngangno masi pharoi dawriba machani masi nushi thoiba ma huramde haina amuk haigadabasu kipana tumina leisinkhre chawrelna hai namana hari se chumra ha namana hari se chumbro nushi thoiba thak ni ma kari su khumde leimana hai kai dagi khumbani ge huran banabu hurali haigadro chawrelna angang atuk oiri banangna huran bagi saja chatpa mathang ge hek huralam labadi nang yum sidagi tanthokani khango hairam duna chawrel changki leima su nushi thoibada paina yengam duna changki nushi thoibado mamai lukthaduna hi kappi langlen su kappi mopagi mapi du butai thokpiduna thoiba kapkanu se che ayu rande ayu ren pabada haige ba thoiba hairunu imane che da mu cheigani thoiba iche ai nang yam nusi nang ga tum leininge ado ai chatlake thoiba kaino nang na haire dubo ai leiradi iche nang sum imane tum chei birani pabusu mathayam sarani ai chatlake che kaino nang na haire dubo ai pabada phajana haige ba se to uba moina tan thokke ai se ai lehan dabali ai khange aduna ai chalake iche
Nang imaga pabaga noyum yam nungai leyuko ay chalake Hairam duna nushi thoiba do khangchen chen ki langli na kaptuna tane thoiba nang chatkino haibani thoiba nang chatkino haibani langlen khongpham jadabadigi tusan ki mahak hogat pangam daduna aduma kaptuna thoiba nang chatkino thoiba nushi thoiba machina tusan ki baduda chap lepi aroiba oina machebu nushi na yenglami aduga dum chatki langlen di kanna lauri thoiba nang chatkino thoiba nang chatkino mahang na kappagi khonjel aduda mama mapani do pakhat thorakli chaurelna icha langlen kadore baba ai khoi thoibu do chatkhre ha kadaida khangde noina thina tawbagi thoibu do kappaga chatkhrin husu hurandana noina hurale hari natro aina khangbasu mayade noyam patte aigi thoibu singo ma pangnaba thiwa isini asomna numit asidagi nusi thoiba apang thabak suduna mathanta hingba ngamnaba honarakpani nongmatasu kauthokidabani mahaki mache langlendo ngasisu mahakna machebudi yamna nusi machebu amuktangdi uningba phauri asomdana langlen lesabi mapung haibado pharabanina pakang kayana su nusi haina taklami adobu madugumba wafam adu nongmata langlena yakhiramde nongmasu ising sokpa thorakpada lekai pakhang tolena asumna hai langlen aina haiba wafam adubu nangmu kari khalibage wafam asida langlena hainadaba madu uttuna tatolen aigi pakhumdi pikrabra haina khale masida sum makha tabagi kari mathau tage o phajana haibasida nang yaroi haibanine tatolen aibuna chaman khanbiyu nangbu ichan makni khanba ha mapok sida oi thoktabani ado ai chatke langlen yam thuna yum lomda lakle tolen usittana yengduna le hawi nupi nabu adok napan gaba mathangi numitni langlen magi phi sabagi langado chakna mapada hai baba aikhoi lekai se mi usittaba mi yam leire aikhoi ge sui bungama ipa matang leizaram ledi kaya da nungai ni matang as leimana hai imagi langlen kanana kari hairagi noi jada ima kanana kari haibagi wanate aigi sumasi bu ngangpi sinbinaba ipado leiram ledi ngasi aina asuk chaklibase chaklamoi thoibado mabu kaida leiram gani ma leiram ledi ngasi mayam nai khoibu hanthane yenglibase kashi suyang loidone imagi langlen mana ipaduna chatlamdaida iche nangse yam nusi adubu chatlage hairambado ai ngasi sumitta uri chawramnani ipado mayam chawramnani langlen haukrabadi haukre toklo banangbo asum tawna numit adusu hausankre numidangi matamni thenglaba numidangi matam aduda tolen magi marup oktaba khara tawraga langlen hoida langtuna thong thilami langlen thong to langlen mapada lang khongli tolen thong hang to haibani kokhairage leimana machagi kan langtuna bema nang thorakanu ko thokinoi ma tolen amu langlen tawriba matawoduda usitmande khanuna chawrel sauna thongdo hang toklaga hai tolen karino nangna tawriba se tolen de am usittana he hal nasanu bi gauthoro ai ma bu lawba langlibani ne yam thuna gauthopiro langlen hando se he nangi se ai bu halni haino usitribra tolen hando di kok hando odana asi hayna khangin inthorakli anuga imungda changkhiduna langlen gi khudang adabu paiduna sro laktuna chingthorakli langlen khonjel hauna thado haibane kaino tawrisibo thado haibane ima baba leimasu haije ibungo se ichabo buta thado bema ima gi langlen ima chawrel nupa kharana phajin khibana karisu pai leramdre
He Tolen, Corino nang tori but bo, Tado, Tado, Ichabu Tado. No passing duna Chauril Busu Kut Tarami, Langlin Upai Data, Mahakap Jeremy. Papa, Papa, Nankasu told the bro, so pro Papa, Tado, even Tado Irony, a Papa given out the jet giver, Tado Irony, Tado Iraga. Lama soaked in a tariba, Mapure begiman had this incident. My Baba, Nankasu told the bro, Nankasu soaked the bro, Makoi Baba. Chauril now, Mama. Ay lady, ichanu pise, mabo ang takalo. Laymana, ichabu tado. Ay ichabu tado piyo. Ichabu tado, imagi langin. Ima, ay bum takan piyo. Ay bum takan piyo ima. Hay na tolena langin baching duna kontong lom da thokre. Ado kanghaude, tolengi maring zumadu no pa mana tap parakiba. Tolen chap lepi. No pa di dusu sang sinarakli. Makoy masel angam tanaringay langlen mapagi manakta sinsilagtuna. Papa, nang kay susok bro. Ipagi langlen. Ichabu kay sutong bro. Edi kay sutong di papa. Hawa sisi. Kontong da sum punarambadagi sumang yosilagli. No pa sing do pana tina punakre. Tolen su tina soklami. Makoy sing do thawai hingjanaba chin kirami. Ngasay makay mi puramba nupa adusu ihing na hing tarabani. Adubo karisu haidina mahang mamay layduna chat kitawi. Matanga sila lang lena. Among tangay biko ba? Nupa adu chap lepto na lay. Lang lena musahay. Ay kay bukan biri ba nang bo? Nang mo kanano? Nupa adu kumde. Lang len tabagi mangal aduda. Nupa adu gi makuta sokliba mafam adudagi. Iking kara tup tari do urakle. Kari sehe na kalude makut adubu tapay na. Loy na sokle masya tong ne. Langlen taha masada iliba pi dubu machit amatok segay duna. Asok paduda yesin na balang ne. Loy ra duna sum na hay. Nang bukanano hay budusu masak tao hay bayadrabanina. Ay makata na so hanglaroy. Adubu ngasi nang na ay bukan bibagi. Sumbu hanjin thagatjay. Karigumba songgi punsida aina pangba yaba mating lakradi mafam asida ai hinakta lakpiyo ai soyana pangjage leiza horage hairam tunda langlen mamai leyuna chatpa hawi ngasai makai lonthok taba amagom leramba nupa mahaksu mapi edo tup tana khonje da tanikna ije langlen chap lepi onthok luraba mamai edo amuk leisilakle Mahak yam ngakna nupado da yengi. Nupado atay kananate. Mahaki mo pa nushit hoy bani. Nushit hoy bado hik kapladuna asunhay. Ije, ay nang ginapa thoy bani ije. Ije hit hoy ba? Langlen chensin duna mapabu cheset konsinzay. Mahak hik kape. Ije hit hoy ba? Nang nahan makay da chaloge. Kumo. Nang nahan makikay na chaluge ba? Nushit hoy baso mapi tup tay. Ije. Langlen mapabo among makutto na set tay. Nang na ijibo asuk yam na wahali ba sibu kahigino. Kumo nang na ijibo asuk yam wahali ba kahigino thoy ba? Nang na ijibo nushit rabo. Nang na ije thadok lam ba chat krise. Kahigino nang na ije thadok lam ise kahigino ba? Ay lale ije. Lande, ipuhadi lande, ichi thoiba, nang thibada, ichi kayang way nang kangbra, ipuhadi chawre, mayam chawre, ngasidi ipuhada, machi ibusto kanbiri, ichi gidi ipuhanang natana kanasulay nang na ichi buthado ka chali bakari gino, nang amuk chat krino ko thoiba. Layma Chauril ani maksu machin mapagi manang tilangtuna, Chauril na hay. Ipagi thoiba Baba Nang bunahan makay mapam kay dalayruano Nang ipabu haraw-rabrani Nushi thoiba mapiyedo papatay thoklag Ay waraw de Baba Lay mamana kan kiba apikpa wakal Taw kiba arahan ba mayam do Mahak ningam dana kablagle Imagi thoiba Imagi nushi thoiba
imaana nangonda yam lankre ima yamna lale thoiba nang ima bu ngakpiroidra ima nangina khungkonduna haizarasu haizagi ima karino imana nachana dumna haibiriba machana bo mamada warau bahungnabro ai warau di ima oh asuk nusikraba ichasibu aina mirairure ima yam ningamatri lao ima nangbu amukta konge lao thoiba ima ngasidi nachagi khwaidagi ningba thungba namini imana aibusu nusibire apopi mahak leitrabasu ima bo aina ima makni khanjaduna nasana pamjakhiba minungsido ngasidi phangjare ima matam kuina aidi ima do oina jabasu phangakte ngasidi na thanungda aibu sumbiyo ima sungani ima na ne ichabu sungani he nangdi ima gi tawai ne ima gi phisi gi lanne sana matumne ichabu thiba phangdabada aikhoi yamna wai ngasidi jahalakli ima langlena ichi thoiba nang chak lamra ipani mabuk chawbani imana su nang bu chei roye law ichi nang bu chak inbige ichi le po chak chamina tabato yam kuire ichi chak ilage law thoiba machin mopa chakhum changduna ahing aduda chak iminakre thoiba se ichi chak inbige hawro nangbo nushi thoiba thaina machina nushina inbikhiba andubu ningsingduna mabuk nungsire mahak mapi sinthaduna yam haw ichi langlen suning singli adu ngaigi hawkraba thongdok adubo chawrel mahakna thaina macha thoibagi damakte leirakhiba nushit mapi edo chakhum aduda pusilei aduga hai ipagi thoiba nang ningsinglibra yengo nangna nahan wai ipana langphai chatpada ipa aigidi nushit mapi leiru haikibado nangbu kawrabro baba leimasu changlakduna hai imagi thoiba ichabu ngangleruye imana ngasidi icha chakna buk thanna chawko thoiba ichagi kari hapa uge nushi thoibana yarani ema chakri charbasu yare ngasi imana nachada piriba minushi asidagi hena penjaba amta leijadri nasade leimana imagi thoiba nanga mohanna aikhoibu thadokduna chatkhruno koibungo aikhoibu ngakpi sinbinaba haibado ichana tana kana su leite khoigidi langlen su hai thoiba nangi chebu thadok chatlanu ko nushi thoibana ai chalaro yeje ai ni chebu sena doini ichebu sittobu khudima aina loina warak doini nangari gi warino ai leiri basidi che ai gi bu kari watluni nanga mai chau chau na leiringai asam tawna makhoi punna harau harau nusi chanana nusi thoibana makhoi pummabo ngak senduna nungaina pan khirami